Bayu. Bayu. Lah, lah, lah. Bayu. Bayu. Sayur. Sayur. Sayur, sayur yu. Sayur yu. Sayur. Dodol apa, Kang? Melung-melung temen contonge lah. Kayak mercon tene. Sayur, Kang. Ye, seger-seger. Ora kayak raine Rika, kusut temen. Wuh, dodol apa nantang gelut, Rika? Biasa bae, Kang. Ora usah dilek-elek nal raine. Dek. Dek. Tuku sayur kae. Bebeh aku deleng bakule. Mbak, sayur ke? Yo. Ada apa aja? Inilah adanya, lah wong urung kulakan. Iki pira, Kang? Embuh, aku ora ngitung. Lek regane aku ngerti. Niat dodol ora? Ditakoni malah celengeran. 5.000, 5.000. 5.000. Larang temen, 3.000 lah. Wingi 4.000 loro. Iki lho sayur impor. Kirim langsung kan Australia kan. Ikan asin ada nggak? Tidak ada. Nek peda ada. Nek peda ada. Pada bae kui. Dek, aku metu ya. Yang mana? Kae wedhuse arep ngendi? Lah mboh, nang omah ya ngentek-ngentek natok. Ngabis-ngabisi gimana, Mbak? Iyalah, nggak ada sayur, nggak ada nasi, beras mentah dimakan. Ih, kayak anakan pitik. Wah, bapaknya mah enggak, yang penting mah mateng. Eh, Mbak, emangnya dulu nemu di mana, Mbak? Di bawah pohon pisang kayaknya. Pertemuan yang kuimpikan. Ih, romantisnya. Romantis apaan nih? Kayak munyuk romantis. Kalau situ? Kalau saya gini, waktu itu saya sedang merenung di depan rumah. Siapapun yang lewat depan rumah pertama kali, itulah jodoh saya. Eh, bapaknya yang lewat. Wis, wis, wis. Kito tuku ora gie, malah ngrumpik. Biasa bae, Kang. Oke lah. Nunggu 2 jam mang tuku iki tok. Sayur. Sayur. Sayur.